Komið þið sæl. Í þessu vídeói ætla ég að sýna ykkur hvernig við getum sett upp töflur í Google Sheets og unnið smá tölfræði út frá tveimur breytum. Við skulum segja að við séum með tvær verslanir. Það er verslun A, og verslun B. Og svo ætlum við að hafa sölutölur fyrir mánudag og þriðjudag og að lokum föstudag. Í verslun A þá var salan á mánudeginu, við skulum segja 1,8 milljónir. En í verslun B var hún 1,9 milljónir. Þriðjudaginn minnkaði hún aðeins. Svona. Og svo ætla ég að skálda bara einhverja tölur hérna. Við segja að salan hafi aðeins aukist þegar fór að draga nær helginni. Skulum segja að þetta sé bara svona. Og svo á föstudeginum þá hafi salan á ákveðnu hámarki í báðum verslunum. Hér vantar reyndar eitt staf, svona. Svona segja að salan hafi náð ákveðnu hámarki hérna. Svona. Nú eru allar tölurnar komnar og nú ætlum við að vinna smá tölfræði úr þessu. Við byrjaði að finna minnstu söluna í verslun A. Slá inn bara, skrifa minnsta sala og það er þá mín og Sheets stingur upp á þessu B3 til F3 og ég er bara sáttur við það, þannig ég bara enter. Og takið nú eftir að til þess að fá minnstu söluna í verslun B þá þarf ekki að gera neitt nema að draga þetta niður. Þá erfist formúlan. Þannig að minnsta salan í verslun B var 1,85 milljónir. En það við hæfið þá náttúrulega að hafa mestu sölu líka. Mesta sala. Og það er svipað fall nema það heitir max fyrir hámarkið. Max. Svona. Og við drögum þetta niður. Það væri auðvitað við hæfi að finna meðalsöluna og heildarsöluna líka. Þannig að við skrifum bara meðaltal að það heitir average í þessu. Það gerum við sama sem og average og það eru þessir
nei, við skulum ekki hafa minnstu sölu í því, við ætlum bara að hafa þessi 5 hérna, séu þið, svona. Og svo ætla ég að fá líka meðaltali fyrir verslun B. Þannig dreif það hérna niður. Nú heildarsalan, við skrifum bara hérna alls. Það bara einfallega söm, heitir söm og það af fyrstu 5. Við ætlum ekki að hafa minnstu sölu og heildarsölu inn í því. Þetta meðaltal af 5 dögum, svona. Og svo getum við dregið hérna niður til að fá heildarsöluna í verslun B. Við getum notað hérna Google Sheets til að láta okkur vita ef að tala fyrir upp fyrir eitthvað eða niður fyrir eitthvað. Mér langar sérst að láta mig vita ef að salan fer undir 1,8 milljón. Þannig að ég ætla að merkja hérna þessar 10 sölur, eða sérst hérna, já, sem eru sérst 2 búðir á 5 dögum. Við förum hérna í format. Conditional formatting og hérna smelli hérna á það. Ef þetta minna en 101,8 milljónir, maður sjá 18.000 svona, þá merkir hún strax 2 hérna reyti. Og já, önnur þeirra náttúrulega minnsta salan sem svo sem allt í lagi, sko. En ef við höfum hérna bara apply to range, þá getum við valið sérst bara héðan og hingað, svona. Þá ein viðvörun, það sérst á 3. deginum í verslun A, þá fór þetta undir 1,8 milljónir. Nú skulum við fá svona smá myndræna framsetningu. Ég ætla að velja hérna svæðið sem að coverar fyrstu 5 dagana og verslanirnar. Ég ætla að fara hérna í insert og chart. Og þá kemur sjálfkrafa svona súlurinn upp sem sýnir hérna bæði sýnir þetta bæði eftir verslunum og dögum. Og þá sjáum við að það var áberandi meiri sala á föstudögum heldur en hinna dagana í báðum verslunum. Ef við viljum frekar fá graf sem að sýnir heildarsöluna, að þá getum við hérna farið hérna í þetta hérna chart type, valið þetta hérna, sjáum við, stacked column chart. Þá sjáum við að heildarsalan var hérna mest á föstudögum, en við sjáum hvernig heildarsalan skiptist á milli búðana. Svo að önnur verslunin fer ofan á hina og myndar þannig heildarsölu þann dag. Að lokum þá koma svona smá útlitspælingar. Við getum breytt þessu hérna til dæmis í hérna heildarsala. Heildarsala samsett af tveimur búðum, tveimur verslunum, svona. Og svo kannski hérna ef við viljum fá hérna einhvern ramma hérna utanum hérna gögnin, þá gætum við til dæmis hérna valið þetta hérna
Hérna getum við valið alls konar sko ramma utan það. Eftir hvort við viljum fá alla rammana eða bara utan það. Ég er sem að hafa þetta svona. Svo er ég að spá í að bæta inn hérna smá texta. Yfirlit yfir sölu eftir verslunum og vikudögum, svona. Og nú ætla ég sem sagt að velja alla þessa reiti hérna. Velja hérna merge cells, merge all. Þá verður þetta einfaldlega einn dálkur, óbúslega víður. Nú get ég stækka litri á þessu, gert það jafnvel bold, svona, og miðja það, svona. Svo er þetta bara smekksatriði hvort að maður vilja hafa ramma utan á þetta, en ég ætla að segja þetta bara gott í bili. Takk fyrir.